Hey, a re bolele ka batho shiba ba re ke maZulu. Jo, ape ba ka rra ba re luzulu. Motho o mo ketimiše gore o ile ka nnete. Batho ba mona ba omile dihlooho. Di la ke sa tseba, di le ka ke nora di a oma, di ne ba di se gona at all. A gona selo ka kwa tlhogo. Batho ba le bana le lenganga, bana le nkane. O bona nya bona re maZulu, ke nnete na le nkane. A se gantši o ka kry-a le Zulu a tsena kereke ya ZCC. Ape kereke ya ZCC nyaka batho ba go dumela ka nnete. Nna nako ya go ya go tlotlo e fa di-excuse tša go sebe gona. O ile a bona ba le ko dirapeng ba boloka, ke ra ko di-funeraleng. Ke re bangwe ba tseo dirapa ke bona o ka re serapa ke katene ya go bjala morogo. Ba le kua dirapeng kua di-funeraleng kua. Ba tswa fa o ne re mola o tšhepile o bethile ka marogo a go tura. Ba ra re khunameng ra pele ngwana o khuname mo fase mo dusteng mo le roleng ka borokgo ba ga bola o nana o ka le Zulu le ka tla la khunama o tlo re qhangege